Estudante pré-eskolár moris foun hamutuk 63 simu ai-moruk vitamina A husi Ministériu Saúde liuhusi Postu Saúde Maloa no Sentru Saúde Comoro. BASTL hafoin fahe vitamina ba estudante iha pré-eskolár moris foun hudi laran, kuarta ne'e, enfermeiru Postu Saúde Maloa, Sentru Saúde Comoro, Bernardo Amaral do Rosário, hateten programa ne'e Ministériu Saúde fahe vitamina A ba labarik fulan 6 to'o fulan 59. Ministériu Saúde programa tiha ona kada 6 meses fahe vitamina A, labarik fulan 6 to'o fulan 59. Ne'e kada fulan ne'e ami fahe, ne'e ami fahe programa ne'e, nune'e fulan Fevereiru ami fahe, tinan fulan 6 to'o fulan 59. Nia hateten, iha pré-eskolár moris foun ne'e, estudante ou labarik hamutuk 63 simu ai-moruk vitamina A, no estudante sira ne'ebé ohin la tama eskola, sira mós sei hetan vitamina ne'e. Nune'e mós Filomena Soares, hanesan profesora iha pré-eskolár moris foun hateten, vitamina A fahe ona ba estudante sira, liuliu sira ne'ebé ohin tama eskola. Ba sira ne'ebé la tama, vitamina balun sei prepara hela. Vitamina sira ohin fahe ona ba estudante sira, sira ne'ebé mak ohin mai ona, sira simu, sira ne'ebé mak seidauk mai, entaun doutór sira sei prepara hela vitamina balun sira, sira ne'ebé mak seidauk mai, tuir mai sira. Ohin, iha ne'e sala ida-ne'e uitoan nian, hamutuk 45 pessoas, ne'ebé 30 pessoas mak simu ona, hela 15 pessoas seidauk. Ne'ebé, ai-moruk vitamina ne'e balu, 15 pessoas nian ne'e, sira hela ne'e. Depois aban sira tama mai, bainrua sira tama, depois kontinua. Jacinta Siqueira, STL News.